Kadokave aphan tame pini adap abirta along pen adap kimi akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Diphu Ru Semson Sing Ingti Amir Biri along Arkoi niphai hini arni Karbi Anglong Labour Union Central Committee ingdeng phli amahang kethek arni katalon. Adap apor Karbi Anglong Labour Union ameiphu lapen kongchunbang atum pen Karbi Anglong Labour Union alama kangthur aphi Nijang Karbi Anglong along arphek asai katiki cheng abangphu Sarthe Engleng aphan karcho asai dengpon. Laso aphi Ru Semson Sing Ingti akumlin akengri along Karbi Anglong Labour Union amahang kethek ingdeng phli kechok ahim kedok ingthanponthu. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Karbi Anglong Labour Union atum akesung keboi along kerapdunvekji aphan Karbi Anglong Labour Union Central Committee ameiphu Mensing Rongpi pen kachiningri pado. Lapu helo pini Foundation Day ni aphurun phli netum penang pen bilonglo 2023, pini tarik 2 January netum bipon longlo, lake kadokave solangdo arat netum ansose kachingthurpon thekji aphan. Lapen netum akenangsot ke netum pachini-iklo, netum solangdo arat aphan athema ilitum keduk kesung ilitum chechak-un epin nonpu anta ilitum iriponpe athema nelitum pima pulo tangte itum kerap sitame non damtang anta majok atum ta nangrapponpe majok a-leader atum ba keja atum dak council keja atum ta nelitum nangrapdunde. Lasi netum ningduklo, netum chongdat chotolo, ilitum Karbi Anglong mane labour dopik, din hajira kachongdat atum ta dopik, latum ta aphan ta netum varsai pithekthe, netum labour union atum ta varsai pithekthe pute netum ta alanglitum aphan ta asapso netum ning chiduk meme alamthe ke lalo. Athema dak Karbi Anglong, Karbi arat atum council atum jongsi netum aphan nangrapre pulote netum komatlo netum ladak chongdat chotolo atum komat aphansi netum chokha dampo. Lasi netum pachini ke lapulo. Alanglitum sitame netum aphan labangso nangkelangponji ke alanglitum henlo nangkejaponji, pa alanglitumsi kadokave netum aphan nangkelangponji atum jongsi nanglangponpe pute dak Karbi akhei atum kosonsi rengdok rengni pen kachongdatdunji aphan avarsai kosonsi ilitum sorkar pen ba council pen kosonsi ilitum aphan nangkerapji aphan ke alanglitum alongsi main por alanglitum alongsi jakong do lake. Lasi non kevangjilang an ke alanglitum tha nelitum aphan nangkerap nangji athema kachongdat asop lote lake akebinei, akebinei atum akhei mate akebinei netum aphan ke labangso kephodunde pu ke netum labour atum aphan avelo. Ajat facility noi punoi netum longdunde. Lasi non kevangji an ke Doctor CEM Tuliram sir aphan ta netum kepachini ke lapulo netum aphan ta kechelang mesen aphan nelitum aphan ta alanglitum aphan nangjapon nangji, nangpipon nangji netum aphan ta. Lasi non kevangjilang netum kedo kethak adim ave pen netum head office tame netum chek ipumpum chirungsi netum non mata patang thekthelang, lahai ke alanglitum nangcherapdun nangji lake. Are council asor nangcherapdunde pute komatsi netum aphan nangkerapdunpo. Lalo netum kachiningri ke Karbi Anglong. Coming this 2023, after our National Labour Conference tomorrow, we are going to submit memorandum to the Honorable Prime Minister of India, bearing the references that we have submitted before. And we are going to declare for the peaceful demand to the government of India, to the government of Assam, and to the administration of Karbi Anglong Autonomous Councils that they have not keep us attention still. That is why we have to do for our demonstration in the tomorrow National Labour Conference, hereby organized by our All Karbi Anglong Labour Union for successful of our memorandum to be implemented through the parliamentary bill. Kohora Rongtara Singnar arong asar Promeswar Singnar ahem kopi koson pen lone Arkoi niphai hini arni, arni kangsam porphai phli ra achitim apor malom mei chopidet pusi pherangke pen birta nangpale. Hem me kecho along penang an ahormu hortar pe ri lapen tangka maha anta nahok-etlo pusi kesung abangphu pen pherangke angno pachinido. Non kesung thektiklo, pe ri sitame abang along chingthangplok anchotlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC mate EM Richard Tokbi atum pen kerap kapajirvekji aphan kesung kepho ahem asor lapen rong arat atum pen kachiningri pado. Lapen komatne atum jongsi ning keme pen rapji pulote 8822455914 a-number along kahomeji aphan pachini. Lapen alanglitum ISBI account number lake 38772284844 henlo. Neli men Dharmeswar Singnar. Tangte la nangli hem me kechodet aphuthak abang nangli than pachini tha. Neli hem me kechodet aphuthak abang lalo, nelitum sai chonda dam dam ke aphi neli hem aki, oso aki bisi abang chotun dang hem me chothor pulo, labangso me chothor amatsi chotun dang hem along me parap-ik lok amatsi la hempi anta me nangchopi-ik dam. Ante patumi la me kecho ko-an apor along si me kecholo? Labangso hem me kecho apor baji 4 ra achitim. Laso apor along si me kecho di. Tangte labangso me cho kechopon ke kopipi kanahok lo ne? Kanahok abang ke lahelo, phule phokok pen danglok pe ri gotei document poyonto solar sorkar pen nangkeron solar anta ne ako neli mena kachik kachenam solar lapen phone 10000 aphone anta neli phone anta chopi-etlo lapen oso chobirti apoisa 12000 lapen neli chobirti dun chom ajiso, 5000 apoisa anta lahai anta nangchopon-iklaplo. Angton me cholaplo di? Me cho-iklaplo. EM sir, Richard Tokbi aphan choningri pu ke la nelitum aphan nelitum kesung thektik along labangso non kesung apor ahut nerapdun asonte pu lasi alangliphan choningri pon-iklo. Nangrap-ik tha. Nangrap-ik tha. Ta, choilo ante. Pente nelitum la rong isi rong kadokave rat pen nangchoningridunji pen, nangchoningridunji alamthe abang ke la-an avelo. Alanglitum non apor kesung thektiklo, alanglitum pe ri kachingthangji aphan sitame la non chingthang plap an avelo. So-arlo sitame do lapen bihek thek a-osomar sitame do. Lasi non apor abang alanglitum kecho kejun aphan ta thangta avelo lapen pe ri lapen kedo kethak adim ta avepinlo. Lasi dak non Duarbagori MAC la ilitum, ning kachethe alangli sir EM kehai alangli, Richard Tokbi, alangli education EM iklo non ke, lasi alangliphansi choningri padikrimlo, alangli labangso abirta chini pen alanglitum aphan kerap kepajirji aphansi nelitum rong isi sitame kerap hangpidun-iklo. Chokihola pen Diphu kacheleng AS09AC1151 abus Arkoi niphai hini arni kangsam porphai kethom ra achitim apor malom Diphu pen Chokihola anat kedambom apor ahut arlong chingkin arleng adu kekek along arlok anat kesui chok abirta pherangke pen birta nangpale. Koilamati Howang Teron arong arlong chingkin arleng adu kekek along arlok anat suichok. Bus a-conductor Horen Ingti pen kapachini pon ateng ke kai katevarver a-driver le katevar kali. Kai katevar abang ke amethang adon arap ahem along sai kedokok ajoksi anut kapeksi katevar. Lapen bus ahemphu amatsi pini katevar abang aphanta kehang pusi alangli pen pachini. Lapen conductor amethang ta pini ahem asarpi aphan kachekimo sai kesik ajoksi asai chedamde pusi alangli pen than pachini. Birta ketokbom apor anke areng ahu keso lapen kethi kejang abirta longpon pena. Santipur Police Station pen police atum kachingkoi adim along an paridunsi cheparideng ponlo pusi birta ripinlo. No, laso gari koson pensi chingkoi longlong? Neli kachinidunde, neli mane lason pini ke neli hem hi dokok, neli sopo si dun. Sar Hemphu amen. Ke alang than abang ke malik dang, along rong pakai thot. Aman ke la neli mu pen driver abang pi puson di chini de la abang ke. Diphu pen Chokihola kacheleng bus bodi. Kalang. Labangso gari ahemphu amen pu la. Lokhan Sar. Te ladak kachethap atum abang ko-an ladak? Aduh. Ini ke nephan, mo ne bhai tiang than ke bang thomkep ne anvet na. Ladak, pini areng keso dolo ma? Ave. Dota ave. Nonsi neli ta nangle lang. Setame la koson pensi la pini kachingkoi longpo, brake pher ma mande hor kejun pen? Brake pher ta neli pan, mane steering along jam check mata. Te la kedamtang mate mo pen pinan tong kipu abang ke hor kangri pusi pu, lasi, lasi. Ke driver aphan ta neli non phone call bomlo, malik ta phone call bomlo. Ke, aphone nangdengde. Ning lason jalo jo. A driver ke kajui ma mante son? Kajui. Lake ko isi alam nanglitum rat thop nangtum kethe ding nangchoningri. Nangchoningridun kangtung ma lalo jalo le. Aphrang nijirpo dayu abang kali lake. Lake malik si chehangpo, malik si chinilo neli thang chinilo. Na lako abang mane aphrang nelong pen dorapet, laso driver abang ke, apuliar kethi pu ma damjui. Atumi dam, atumi si dam. Laso driver atumi si vang. Ke pini abang neli dundedet, neli dundedet ajoine lako neli sopo jong ido son lason si dai so gari. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Rongkethe Karbi Youth Club atum pen paterpi ponsi Thong Nokbe English High School pathu aklam number Adarso along Arkoi niphai 1 arni 2023 aningkan apharman 30 angdeng Annual Sport Meet kapadopon. Jaimek ateng pen SGB Jagannath Bey, Gulapson Rongpi, meiphu RKYC, Ethan Ronghang, chunbang RKYC atum pen japon linsi karlitang atum aphan kachikimo asai padopon. Laso aphi klimsomar atum aphan running race, spoon race, three legs race, volleyball, chess, up down, lapen long jump heihui kapathu padopon. Anparta prize distribution Ratsai Klembang Nasing Ronghang arideng pen pajirpon. Laso along Ratsai Klembang Khiram Bey, Arleng Kesar atum Dakwam Bey, Longki Bey, Manik Ronghang lapen Ratsai Klembang Amor Bey atum pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Lapen cultural night mate kelun kekan amalin ta padoponsi korte ingjir atum pen jumesen jumesen alun heihui paklangponsi jaimek mesen pen pachunpon. Ningkan kimi karcho kibi aphuthak akimi angkhek ilitum dak theklong pronglo. Lasi labangso karcho kebipon pen ajok khela dhula kute khini lo kacharli amo kedo kethak keklem kedam aphuthak an sitame advance mate akethe-ang akengkam kachijordun asin ilitum dak theklonglo. Lo ketok ahin, lo kacharli ahin, khela dhula ahin, kecho kejun amo ko-an sitame ilitum akimi angkhek ladak ilitum chitheklo. Lasi labangso aphuthak youth mate riso ejang ahin pen Karbi Youth Club a group pen jitu kesengpon ba karchopon, khela dhula kebipon labangke kemepik akamlo. Lasi neli ahin pen, Sorkari Gaonbura ahin pen putame alanglitum ansose keklempon thekji, kedampon thekji, ansose progress develop kedo thekji aphan neli ahin pen ta choro parlo. Lasi neli ahin pen ining sampiklo. Lasi aphisi neli lamthe kadokave aphan choro ahirjume hangpi pen ansose keklem thekji, kedam thekji, kepadevelop thekji aphan neli ahin pen sitame Arnam ahirjume hang pen neli lamthe la-ansi ington-ik-koklo. Lasi dak nelitum Rongkethe number Adarso along aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sitame ingdeng 30 Annual Sport Meet ketalonpon along nelitum pidap adap pen sai angdeng pen nelitum chikimoponlo, karlitang RKYC mate Rongkethe Karbi Youth Club klembangpo bangpi do-an aphan sitame SGB ahin pen lapente dak Rongkethe along sar kethe ding atum pen danglok nelitum chikimoponlo. Laso pen adunthu nelitum ako sport pathuponthulo, labangke Musomar arta ningkan 5 lapente ningkan 7 so angbong arta Musomar pinsomar lapente so-arlo arsomar atum pen sitame papathupon toilo. Laso pen det ako puthot high jump, sorry, high jump, long jump chonponthulo, lapen ke spoon race dolo, three legs race lahai pathuponlo. Lasi nelitum labangso organize along nelitum chethekponlong abangke lalo. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta ketalonpon thek apot nelitum RKYC ahin pen kadokave la Rongkethe arat do-an bidi sore pen danglok jakong horang nangcherapdun atum aphan an sitame nelitum ponthu lapente ako non kevangji thulang asengkan la-an sose nelitum dak Rongkethe ariso ejang atum aphan lapente Musomar atum aphan sitame ansose kacharli ahin punon, toklang ahin punon, mate sports ahin punon sitame nelitum un-an pen abangke pachingthurponji aphan nelitum bor-iponji pusi neli RKYC ahin pen labangso alam ning aklong pen chepaklangdunlo. Asap sap sum nangcherapdun un-an tame neli pen choro pajir alo. Lasi non dak Bunghan la, ni atum choro abangke ladak nangcherapdun atum an, atum choro ladak. jakong rang nangpidun atum an aphan sitame kadokave la adorso rat atum aphan sitame neli president pen tame choningrilo, dolang thulo, kardom. Angchon. Aphrang klem pidun kan, klem ang choro rin, aphrang atum pensi nangjapon pensi, itum an tame pu angbong angbong pen itum an ningkan thomkep an choklo. Lasi latum pen itum lapu klem rang pen, itum non tame klem phun dam phun pen non lapu adorso along tame chiring ti saidelo, non dak khela lo ya lo, ekdom itum methak methang tame ning aronglo. Lasi ansi moning sitame itum klemponji abang itum non tame chesikponlo. Lasi ansi rong la adorso rat atum aphan tame ansi nangcherapdun aphansi itum secretary president tame itum choningrilo. Dokmoka Forest Range angkang Den Arong, Tongklok ahavar Nihang Timung arong asar Phumen Timung lapen Ramsing Rongphar atum ahem Arkoi niphai isi ajo porphai 12 apor malom phu Nurak Engnampi pen kevang habit ingnar rong asar ahem asok apuru lapen rong asar amaru pen chenglok rong isi ahormu hortar phalangno pitikang-et pusi birta ridunlong. Neli kedo lake Den Arong pen kahelo kilometer 60 sose, Tongklok ahavar si dolo, Tongklok ladak ke Nihang Timung arong masi dolo. La Nihang Timung arong lake lapu phu Nurak ainglong adunghet si dolo, lasi aningkanvang sitame habit ingnar kevang pusitame lason hem rit sitame phalangno pon avelang. Bonsitame tuve baji 12 sose apor ladak habit ingnar vangsi ladak rong asar ahem langpontha, lahenlo neli jirpo nangpaklangponpo. La rong asar ahem ladak alanglitum ke rong rup pen ningkanvang sitame la rong ker rong op sitame non nangkeleji aporlo, lasi laso ahormu hortar kebi ahem pen chenglok ladak alanglitum puru, alanglitum sok puru paklang tha, neli jirpo paklangponpo. Ladak sok puru along sitame ladak habit ingnar ketengkheng pen penang an ahokpon dolo lapen puru det de ladak hem an anta phalangno-et si thekponlonglo lapen ke ladak maru sitame alanglitum phalangnoponlo, paghor la paghor hai sitame phalangnopondet asonsi thekponlonglo, lasi ladak adunghet ladak Dongmukak Ingnam Raikom Saikhi alanglitum aphan sitame ladak ahavar arat atum pen kachiningripon lake alanglitum prapjin pen labangso protection mate la habit ingnar aphan ke protection ji aphan alanglitum pen chiningriponlo lapen ladak street light sitame akenangsot pusi thekponlong, lasi alanglitum pen le ako lamthe isi isi ni arjupon sinang. Mane patuve ajo 12 baji apor dak nelitum arong asar ahem bari angnar thepu vang hamat, dak sok kechokang, anke maru ta ingdoi kanglaplo. Ke la payen ta ingdoi kanglaplo. Lasi arpong ta ingdoi kanglaplo. Lasi nanglitum angnar abang ke lapu Nura kanat pen. Nura Anglong pen. Nura Anglong pensi kevang. Amat anke hala edon ahem Teron ahem ta phinu erong chokang lang pu. Aphrang phrang ta lason vang vanglo ma ingnar ke? Aphrang phrang kevang sitame hem ke lason attack kavela. Hem an adin ave, pini adin tuve ajo 12 baji apor nelitum te mejang apor mati lama thurdun haihedetlo. Duari nangkechek la ting anghap ta la rungjoi ma bikoklo. Anke aphi arpong nangkangsek ajat pini neli lahai abang ke thurdun haihedetlo. Pini umade lasi anisi sok ta luksonlo, hem ta luksonlo. Si la sir atum non la EM sir atum isi bak akerap nangpi asonte nelitum ta la forest asor ta ason thakthak lo he. Nelitum kopulong ke jo. Nangchelang. Nangchelang. Tangte pini adap abirta abang lapu-ansi kangton-iklong, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.